يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الأولين والآخرين. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأطيبان الأجملان على سيدنا ونبينا طه النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьны сыйлы саламлары болсун. Йылны биринчи ваъза-насигьатын багъышлайбыз инг де сыйлы болгъан сёзлер, оларсыз гьеч зат къурулмайгъан, гьатта яшавубуз. Ислам дин де осуз болмайдыр. Дюньябыз чы нечик де, ахыратыбыз тем более болмайгъан сёзлер. الفائدة أعظم الفوائد, олай уллу сыйлы пайда. وهي العبودية المحضة, таза ибадат, таза болагъан иш, инг де сыйлы этеген ибадатны алай сёзлер. Неге тюгюл эсе, уллу Аллагьу Таала берген макъамланы, даражаланы къулгъа бир даражасы шодур. О да дурдур салават. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салават салмакъ. Мугьаммад деп айтагъан ат алдын ерли белгили болмагъан. Абдулмутталиб, бизин пайхаммарыбыз тувгъан заманда дедушкасы ат такъгъан Мугьаммад деп айтып. Араплар, айланадагъылар сорай болгъан: «Гьей Абдулмутталиб, аталарынгда олай ат ёкъ. Оланы алдында ёкъ. Биз белгили болгъан олай ат ёкъ. Неге булай ат такъдынг, Мугьаммад деп айтагъан?» Абдулмутталиб айта: «Мен сюйдюм бу мени баламны баласын гьар заманда да даим макътагъанны. Мен сюйдюм бу баламны баласын даим оьр этгенни, сыйлагъанны. Шо саялы Мугьаммад деп ат такъдым». Мугьаммад деп айтагъан сёзню маънасы, аслусу гьамдун, макътавлар деген зат. حمد يحمد حمدا، حامد، محمود، محمد. Яда Агьмадун. Инг де сыйлайгъан, даим сыйланып турагъан, восхваляемый деп айта, орусча айтсакъ. دائما صل على الحبيب قلبك يطيب. Арапча бир ажайып шиъру бар. الصلاة على الحبيب مسك وطيب، والصلاة على الحبيب شمس لا تغيب، والصلاة على الحبيب شفاء ولكن بلا طبيب، بالصلاة على الحبيب تدعو وربك يستجيب. Даим салават салмакълыкъ деп айта пайхаммаргъа, قلبك يطيب, юрекни йымшатадыр. Бир арив гьал бере адамгъа. الصلاة على الحبيب, бизин досубуз Мугьаммадгъа салават салмакъ, مسك وطيب, бир арив атир ийис гелтиредир. والصلاة على الحبيب, бийибиз Мугьаммадгъа салават салмакъ, شمس لا تغيب, алай ишдир. Къыямат гюн къарангы къабурда болсун, къыйынлы къыямат гюн болсун, даим янып турагъан, ярыкъ береген гюн йимик затдыр деп айта. والصلاة على الحبيب شفاء ولكن بلا طبيب. Салават салмакъ пайхаммаргъа ол доктордур. Ай, докторсуз лечить этеген ишдир деп айта. بالصلاة على الحبيب, салават салып тиле Есинге деп айта. وربك يستجيب, Аллагь сагъа жавап бережек. ومن صلى على الحبيب أبدا لا يغيب. Ким салават салса даим Мугьаммадгъа, алайгьиссалату вассалам, бир де гъафлатгъа тюшмежек. وإذا ما ضاقت بالعيش كئيب, эгер де сизин яшав къыйынлыкъгъа тартса, хатар-балагьлар кёп болма башласа, къыйын гьалгъа тюшсегиз, فبادر بالصلاة على الحبيب, салават салып башлагъыз, Аллагьу Таала чыгъаражакъ шо къыйынлыкълардан деп айта. Расулуллагь оьз гьадисинде айта: من نسي الصلاة علي فقد أخطأ طريق الجنة. Ким салаватны унутса, ким салават булан машгъул болмаса, ким салаватны къойса, шо къыямат гюнге женнетге ёлну хатагъа тюшген адамдыр. Ай, женнетге барагъан ёлдан тайышгъан адамдыр салаватны унутгъан адам деп айта. Есибиз Аллагьу Таала бир ажайып кюйюнде буйрукълар буюра. أقم الصلاة لذكري. Намаз къылыгъыз, ораза тутугъуз, закат беригиз, гьаж къылыгъыз, мени эсгеригиз деп айтып буйрукъ буюра. Прямой буйрукъ буюра. Амма салаватны буюрагъанда единственный бир нейне бир ери Къуранда Аллагьу Таала оьзю булан байлай, хас эте. Малайиклер булан байлай, сонг муъминлеге буюра. Гьеч затны буюрмай олай. Любой намаздан башлап прямой текст булан указано, контекст прямой айта. Буйрукъ геле, амру геле. Амма салаватны буюрагъан заманда, бисмиллагьир рагьманир рагьим, инналлагьа, оьз Аллагь, ва малаикатагьу, ону малайиклери, юсаллуна алан набийи, пайхаммаргъа салават саладыр. Аллагь оьзю сала, сонг малайиклеге буюра, малайиклер сала, юсаллуна алан наби. Я айюгьаллазина аману, гьей муъминлер, иманы барлар. Саллу алайгьи ва саллиму таслима, салават салыгъыз ол Мугьаммадгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьеч зат байланмай булай. Гьеч зат буюрулмай булай. Аллагьу Таала оьзю буюра. Юсаллуна алан наби. Юсаллуна деген фиълул мудари деп айта. Настоящий, будущий времени глаголу бу. Бу сагьатгъы вакъти, яда буса гележек вакъти. Неге булай этди дей алимлер, муфассирлер. Неге тюгюл эсе, алим тафсир язагъанда ад-давам вал истимрар. Даим юрюлюп тура салаватлар. Аллагь ягъындан, даим Аллагь ягъындан сыйлылыкъ гётерилип тура пайхаммар, ва малайиклер даим пайхаммаргъа салават салып тура. Аллагь буйрукъ эте чи, саллу алайгьи ва саллиму таслима, салават салыгъыз ол Мугьаммадгъа деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Инг де сыйлы ибадат деп айтдыкъ. Неге айтдыкъ? Нечик салават инг де сыйлы болуп бола? Кимге салына салават? Мугьаммадгъа. Инг де сыйлы махлукъат Мугьаммадмы? Дюр. Инг де сыйлы Къуран калима Мугьаммадгъа тюшдюмю? Дюр. Аллагьу Таала оьзю салават салдымы? Малайиклеге буюрдуму? Буюрду. Инг де сыйлы махлукъат болгъан сонг, инг де сыйлы калима, инг де сыйлы иш бугъар тапшырылгъан сонг, буну эсгермек, буну макътамакъ, бугъар салават салмакъ инг де сыйлы, инг де сыйлы ибадат болуп табылмаймы? Табыла. Нечик деп айтсакъ, эртенги намазда къол гётерип Магьдини охуйгъан заманда, ва саллаллагьу ала саййидина Мугьаммад, биз салават салабыз. Эгерден биз шо саййидина Мугьаммад саллаллагьу айтмасакъ Магьдинада, биз эки керен сужда этебиз, бизин Магьдинабыз саналынмай. Гьаятлагъа гире. Эгерден аттагьият охуйгъанда Аллагь, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь деп къол гётерген сонг, арты булан салават салмасакъ, бизин намазыбыз камил болмай. Аттагьият саналмай, аттагьият болмаса, намаз саналынмай. Категорически. Бир зат этип де болмайбыз. Салават салып намаз къылмасакъ, биз къабул болмай намазыбыз. Хутбагъа минебиз. Минген заманда биринчи хутбада да, экинчи хутбада да салават салмасакъ, жумабыз къабул болмай. Альгьамдулиллагь деп, гьамдалат башлайбыз. Салат алан наби. Пайхаммаргъа ассалат, салават салмасакъ, хутба да саналмай, жума да саналмай. Любой ишлер, никагь этебиз, къол берип, къол алышабыз. Мисал учун, мен бердим, мен алдым къызны деп айтып. Шо заманда да никагьда да салават. Любой ишибизде бизин салаватны Аллагьу Таала байлай, неге Расулуллагьны берекети юкъсун деп айтып. Гьатта инна дуаа мавкъуфун байна ссамаи вал ард. Дуа этегенде де, Расулуллагь гьадиси бар, токъташгъан гьадис. Дуалар кёкню де, ерни де ортасында токътай деп айта. Дуа. Неге? Эгер де салават салып тилесе, Аллагь къабул эте, кёкню тешип гете деп айта. Ман салла алайя салатан вагьидатан, саллаллагьу алайгьи бигьа ашран. Расулуллагь айта, равагьу Муслим. Ким магъа бир салават салса, Аллагьу Таала 10 салават салар. 10 салават салар. Салават деген недир? Ассалат вассалам. Орусча благословение и мир. Сыйлы салат-саламлар деп къоябыз къумукъча. Аллагь ягъындан даражасын гётермек. Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам даражасын гётермек. Малайиклер ягъындан дуа эте малайиклер. Бизин ягъыбыздан да тилейбиз Аллагьгъа: «Я Аллагь, Расулуллагь айта чы, василат тилегиз магъа, мени даражам оьр эт деп тилегиз. Ай, салават салыгъыз магъа». Биз Аллагьгъа айтабыз: «Я Аллагь, Расулуллагьны оьр эт, Расулуллагьны сыйла, сыйлы салат-саламлар болсун». Ассалам деген недир? Аллагьны аты. Алайгьи ва саллам дейбиз чи, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Яда буса, Аллагьумма салли ала саййидина Мугьаммадин ва ала али саййидина Мугьаммадин ва саллим. Ва саллим дейбиз. Аллагьу Таала аты булан байлай Расулуллагьгъа салаватны да. Ма мин агьадин юсаллиму алайя илла раддаллагьу алайя рухи гьатта арудда алайгьи ссалам. Гьеч бир бусурман ёкъдур, гьеч бир гиши ёкъдур магъа оьз салават, салам берип, гьатта шо адам, Мугьаммад, бир адам, Агьмад, Аллагьумма салли ала саййидина Мугьаммад деп пайхаммаргъа салават, салам бермеклик башлана, гьатта деп айта, арудда алай, магъа къайтарыш эт, Аллагьу Таала рухумну сала магъа къайтып къабургъа деп айта пайхаммар. Рухумну къабургъа сала, мен гьатта арудда алайгьи ссалам, мен къайтарыш этемен шо адамгъа салам булан деп айта. Расулуллагьны руху къайта. Бу агьлу суннат вал жамааны иътикъады. Пайхаммарны гьадиси бар: пайхаммарлар, деп айта, къабурларында савдур. Пайхаммарлар, неге Аллагьу Таала гьарам этген ерге, топуракъгъа, оьре пайхаммарланы къаркъараларына тийилмесин. Жабрайыл малайик булан Миъраж гечеге гетип барагъанда Расулуллагь Муса пайхаммарны къабурундан оьте. Бу кимдир? Бу Муса пайхаммарны къабуру. Вагь, о чу эретуруп намаз этип тура. Пайхаммарлар къабурларында намаз этедир деп айта. Бу бизин иътикъадыбыз. Къарагъыз, къардашлар, пайхаммар руху къайта. Пайхаммар оьлген, бу дюньядан гёчген. Амма Аллагьу Тааланы алдында олар савдур. Айта чы, шагьитлер де сав. Къуранда контекст, Къуран прямо указывает. Олар оьлген деп айтмагъыз шагьитлеге. Неге, олар Аллагьгъа гёчген. Шо кюйде пайхаммарлар шагьитлерден сыйлымыдыр? Пайхаммарлар да Аллагьу Тааланы янында савдур. أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. Къыйынлы гюн, исси гюн. Жавап берип болмайгъан гюн, нетеген, не гьалгъа тюшегенин билмейген гюн адам, къыйынлы къыямат гюн, ойлашыгъыз. Кимни къырыйында эретуражагъын да билмейбиз. Кимлер булан бизин Аллагьу Таала гётережегин де билмейбиз. Пайхаммар айта: «Авла». Авла кимдир? Ювукъ адам. «Авла наси», магъа ювукъ адам, инг де ювукъ адам. «Явмал къиямати», къыйынлы къыямат гюн кимдир? «Аксарухум алайя салат», ким магъа кёп салават сала буса. Ким кёп магъа салават салмакълыкъ, къыямат гюнюнде гьатта мени ювукъ этедир, магъа ювукъ этедир шо адам деп айта. Каъб ибну Ужрат деген асгьабасы болгъан пайхаммарны, белгили бу Каъб. Табиин болгъан Абдуррагьман ибну Аби Лайла деп айтагъан. Бу да ахадун минар руват деп айта бугъар, гьадис бергенлени бириси. Аби Лайла. Бир гезик бу табиин хабарлай. Магъа Каъб айтды дей. Мен сагъа уьйретейим пайхаммардан эшитген бир гьадияны. Бир арив гёзел ишни уьйретейим, уьйрет деп айтды. Мен пайхаммаргъа сорадым: «Я Расулаллагь, салават эшитебиз, билебиз ассаламу алейкум саламны. Салават недир? Нечик салайыкъ? Нечик салына салават?» Пайхаммар айтды дей: «Аллагьумма салли ала саййидина Ибрагьим ва али саййидина Ибрагьим, кама саллайта ала Ибрагьим», — деп, Ибрагьимге салават салып, «Ва барик ала саййидина Мугьаммад». Бу сёзлени къоллады деп айта. Ай, биз намазны ахырын битдирегенде биз айтабыз: «Аллагьумма салли ала саййидина Мугьаммад, кама саллайта ала Ибрагьима ва ала али Ибрагьим, ва барик ала саййидина Мугьаммад ва ала саййидина Мугьаммад, кама баракта ала Ибрагьим ва али Ибрагьим фил аламин, иннака гьамидун мажид». Муна шу сыйгъаны айтды деп айта. Алимлени алдында инг де сыйлы салават шу салават болуп табулду. Ай, кама саллайта салават инг де сыйлы салават саналына. Ай, шу кюйде асгьабалар бири биревге етишдире болгъан. Муна шуну айтыгъыз, муна шулай гёзел накъышлайгъан зат деп айтып. Суфьяну Саври деген белгили алим бар. Бизин имаму Шафиилер йимик, гьатта мартабаты уллу да болгъан муну, муну мазгьабы да болгъан. Шу бизин мазгьаблар йимик Суфьяну Саври. Бу бир ажайып ишни хабарлай бу. Пустыня ерде гетип барагъанда бир адам бар дей, эшите болгъандыр да ону. Гьар иш этегенде «Аллагьумма салли ала саййидина Мугьаммад», салават сала дей. Аякъ гётерсин, къол, не зат этсин, салават сала дей. Ажайып этип бардым. Бир къап-къара гиши дей. Ажайып этип бардым дей. Гьей паланча, гёз бакъдырдым, агьамият берип, тергев берип къарадым, бир зат да этмейсен салаватсыз. Даим салават саласан. Неге? Зикру сыйлы тюгюлмю, Къуран сыйлы тюгюлмю? Озокъда, салаватны оьзюню ери, сыйлылыгъы бар. Даим салават булан машгъулсан. Себеби деп айта. Бу гиши жавап бере бугъар: «Мен билегенни сен биле болгъан бусанг, Суфьяну Саври, инг де уллу алим о вакътиде, мен гёргенни сен гёрген болгъан бусанг», — дей бу гиши бугъар. Бу Суфьяну Саври бары да алимлерден илму алгъан адам. Бу айта: «Нени гёргенсен сен? Мени атам гюнагьчы гиши эди. Ай, оьзю абидди, Аллагьгъа къуллукъ эте эди, амма гюнагьы кёп эди. Риба булан машгъул эди», — деп айта. «Оьлдю атам, мен биле эдим ону гюнагьыны гьакъындан. Акъчасы болгъан, сатып-алыв эте болгъан, гьарамгъа кёп гире болгъан. Атам оьлдю, атамны юзю къап-къара болду», — дей. «Йыладым», — дей. «Билемен гюнагь саялы болгъанны. Йылай-йылай туруп юхлап къалдым атамны уьстюнде. Гьатта биле эдим атам салаватчы экенни де биле эдим», — дей, салават салагъанны. «Бир адам гелип, аппакъ опуракълы, къалгъыдым», — дей, шо ерде. Къалгъыгъан заман аппакъ опуракълы адам гелип, атам шо бетин сыйпап, аппакъ этип къойду, дей. Къап-къара бетин, уяндым, дей, атамны бети акъ, дей. Бу да бизин иътикъадыбыз. Биз билебиз Аллагьу Таала сюйген затны этип болагъанын, рагьмусу кёп экенин. Гелип сыйпап, ажайып этдим, дей. «Сен кимсен?» — деп айтдым, дей. Гьали тюшюмде сорайман, дей. «Сен кимсен? Мени танымаймысан?» «Танымайман». «Абдуллагьны уланы мен Мугьаммадман», — деп айтдым, дей. Оьзюне Къуран тюшген, сизге бий болуп гелген Мугьаммадман деп айтды дей. Уяндым, уже атам бети акъ дей. Ажайып этдим дей. Шо гюн бугюн салаватны мен къоймагъанман дей. «أكثروا من الصلاة علي في يوم الجمعة وليلة الجمعة». Кёп охугъуз дей Расулуллагь, буйрукъ эте. Жума гюн салаватны, жума гюнюнде ва гечесинде. Ай, хамис ахшамдан башлап, савлай жума гюн охугъуз, кёп салават салыгъыз деп айта. «فمن فعل ذلك», ким шо ишни этсе, салават салса, кёп охуса, «كنت له شهيدا», мен шогъар шагьатлыкъ этежекмен, «وشافعا», шафаат этежекмен, ходатайство, заступничество, «يوم القيامة», къыйынлы къыямат гюн деп айта. «صلوا علي فإن الصلاة علي زكاة لكم». Башгъа гьадисинде эсгере, салават кёп охугъуз магъа, салават салыгъыз. Неге тюгюл эсе сизин салаватыгъыз нечик малдан акъча булан закат чыгъара буса, нечик къаркъарадан ораза булан закат чыгъа буса, савлукъдан деп айта. Шо кюйде сизин бары да ишигизден закат чыгъармакълыгъыз салаватдыр деп айта. «ما المعنى زكاة لكم، زكاة لكم؟» Алимлер сорав бере. «ما المعنى», не маънасы бар муну? Нечик, не маънада айта закатны Пайхаммар дей? «يعني طهارة لكم». Маънасы муну сизге тазалыкъ, ибадатларыгъызгъа, «ومغفرة لذنوبكم», гюнагьларыгъыздан да гечеген ишдир салават деп айта. Ахырынчы гьадис: «من صلى علي صلاة واحدة». Ким магъа бир салават салса, башгъа риваят, «صلى الله عليه عشرا», шо адамгъа Аллагьу Таала 10 салават салар. Къардашлар, 10 салават Аллагь сала. Бир гьакимни къырыйына барып, айт, 10 юрегингдеги муратны айт, шо муратгъа етишдирейим деп айтса, бир гьаким, дюньяны гьакими, бир зат, янгыз дюньяны вопросларын решать этип болагъан гьаким, Аллагь айта, 10 мурадын битдире, 10 салават сала Аллагь дей. Аврувунг бармы? Къолай этейим. Борчлагъа гиргенмисен? Чыгъарайым. Не мурадынг бар юрекде? Битдирейим дей Аллагь. 10 салават сала. «ورفع درجات», 10 даражагъа кёп эте. «وحط عنه عشر سيئات», яда «خطيئات», яда уьчюнчюсю де 10 гюнагьындан гече. Бир салават салып, мунча затны алдыкъ. Альгьамдулиллагь. Шулай сыйлы сёзлер, калималар берген Аллагьу Таала. Шу практика бизин агьлу тасаввуф устазланы практикасы. Муридлер бере, къуллукъ берегенде устазлар истигъфар бере, астагъфируллагь, ла илагьа иллаллагь, салават да бере. Бары да бу тренировка для души, орусча айтгъанлай. Даим Аллагьны эсгерип тура, астагъфируллагь, яда ла илагьа иллаллагь, яда буса салават сала. Муна шу практикасы бизин устазланы, алимлени, тасаввуф агьлуланы. Раз нечик кёп зат алабыз бир аз затлар этип. Аллагьу Таала салаватны агьлуларындан этсин. Къызгъанч адам, алай адам, оьз Мугьаммадны атын эшитип салават салмагъан адам деп айта. О саялы мен болайым, сиз болугъуз. Салават Мугьаммад дегенде, Аллагьумма салли аля саййидина Мугьаммад деп узатмаса да, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шу тамамлыкъ эте. Шу да салават. Яда алайгьиссалату вассалам. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.